Well, there's one thing we've always got to get in there, or it's not the gospel. We've got to make it clear it's a free gift. Salvation cannot be earned or deserved. It can only be received by faith as a free gift. ما موضوع دیگه رو میتونیم از اینجا یاد بگیریم و یکی از چیزایی رو که یاد میگیریم خیلی خوب این هستش که نجات، این چیزی که میگیم نجات یک هدیه مجانی خداوند هستش. So the first thing Jesus says after he asked her for a drink is he begins to talk about the gift, not the law, not even obedience, but the gift of God. If you only knew about the gift of God. See, people don't know about the gift of God. That's what we're supposed to do. You're supposed to tell them that God has a gift for them. And we've come to tell them what the gift is. وقتی که عیسی مسیح با این خانم شروع میکنه حواستون باشه که در مورد شریعت صحبت نمیکنه. عیسی مسیح در مورد هدیه یا بخشش خداوند صحبت میکنه و ما کاری که میکنیم اینه که به مردم این رو میگیم که این یک هدیه و بخشش خداست و خیلی از این بخشش خداوند و هدیه خداوند خبر ندارن. So see, there are three things in verse 10. There's the gift of God. There's the identity of the one who offers the gift, and there's the necessity of asking. و نگاه میکنید 3 تا موضوع وجود داره تو آیه 10. یکی این که هدیه خداوند درش هست، دومی هویت کسی که این هدیه رو میده و سومی این که کسی اگه بخواد این هدیه رو داشته باشه باید خودش هم درخواست بکنه. Okay, now she's still thinking of a literal water, just as Nicodemus was thinking of a literal second birth of re-entering the womb of the mother and coming back out again. She's still thinking of literal water. And she says, you know what? This is a deep well. You got short arms. You don't really have anything to draw with. I'm the one with the equipment to draw the water out. How are you going to give me water? ولی زنه هنوز براش دوزاریش نیفتاده. فکر میکنه هنوز داره در مورد آب معمولی صحبت میکنه، چون بهش میگه آقا در لو، یعنی منظورش سطل نداری و چاه عمیق است، پس از کجا آب زنده داری؟ منظورش اینه که تو دستت هم کوتاه است، چاه هم عمیقه، چیزی هم که دستت نیست، تو چطوری میتونی آب بکشی به من بدی؟ Now we're told back in verse 5 that was Jacob's well. آیه 5 به ما گفته در آیه 5 به ما گفته بود که این به اصطلاح چاه یعقوب بود که به پسر خودش یوسف داد. And in verse 12 she asks the easiest question ever asked in the Bible. She says, "Are you greater than our father Jacob?" در آیه 12 این زن آسون ترین سوال کتاب مقدس رو میپرسه و میگه آیا تو از پدر ما یعقوب بزرگتر هستی؟ Well, you bet he's greater than Jacob, only in about 1,000 ways. شرط میتونی ببندی که آره عیسی مسیح هزاران برابر از یعقوب بزرگتر. About 20 or 25 years ago, I used to teach a business luncheon at noon on Thursdays, and I taught the first 5 or 6 chapters of the Gospel of John. And when I got to John 4, it took me 16 Thursdays to get through the story of the woman at the well. من حدود 20 سال پیش با یک سری بیزینسمن ها نهار رو پنجشنبه ها میخوردیم که تو اون نهار باهاشون بایبل استادی داشتم و شروع کردم یوحنا رو باهاشون کار کردن. وقتی که به فصل 4 رسیدیم 16 هفته تو فصل 4 موندیم. And after I taught it 13 or 14 times, I could tell, I really need to go ahead and finish this and get through it. But the week I was thinking about that, the Thursday was February 14th. That's Valentine's Day. I don't know if you celebrate Valentine's Day, but it's about sweethearts. و وقتی 12-13 تا هفته روی فصل 4 مونده بودم به خودم گفتم دیگه باید برم جلو، برسیم به فصلهای دیگه. ولی پنجشنبه بعدیش روز والنتاین بود که نمیدونم شما اون رو جشن میگیرید یا نه، که روز عشاق هستش. So I really wanted to teach something about love and about Valentine's Day, but I also really wanted to get through John 4, so I couldn't decide what to do. دوست داشتم در مورد والنتاین و روز عشاق در مورد محبت هم صحبت کنم،
ولی همچنین هم دوست داشتم که بریم جلوتر توی مطالعه‌مون از انجیل یوحنا. It was at that moment that I saw the Valentine's verse in John 4. و اونجا بودش که من آیه والنتاین رو در یوحنا 4 پیدا کردم. And it was this question that she asked, "You're not greater than our father Jacob, are you?" و این سوالی بود که ایشون پرسید این خانم آیا تو از پدر ما یعقوب بزرگتر هستی؟ And I zeroed in on that as a Valentine's message. You see, Jacob could not love the bride who was not pretty. و از روی همینم اومدم آیه والنتاینی رو درست کردم به خاطر اینکه یعقوب نمیتونست عروسی که زیبا نباشه رو دوست داشته باشه. The older sister Leah was not beautiful. The younger sister Rachel was beautiful. He could only love the beautiful sister. و اون به اصطلاح دختر خواهر پیرتر لیه زیبا نبود ولی این راهیل بودش که زیبا بود. But you see, Jesus could love the ugly sister. ولی عیسی مسیح میتونست که دختر خواهر زشتر هم دوست داشته باشه. Jesus could love the Samaritan woman. عیسی مسیح میتونست زن سامری رو هم دوست داشته باشه. Jesus can love the church. عیسی مسیح میتونه کلیسا رو دوست داشته باشه. Jesus can love me. و منم میتونه دوست داشته باشه. So she asks a question that's easily answered. سوالی رو میپرسه که جوابش ساده است. And Jesus says in verse 13, "Everyone who drinks of this water shall thirst again, but whoever drinks of the water that I will give him shall never thirst." جواب عیسی مسیح این هستش که هر که از این آب بنوشد باز تشنه گردد، لیکن کسی که از آبی که من به او میدهم بنوشد ابداً تشنه نخواهد شد. Now this is a promise. This is an extravagant, huge promise that Jesus is making. And you know what? It's a promise that can be tested. We can test whether the promise is true or not. و این یک وعده فوق‌العاده لوکس و بزرگی است که خداوند داره به ما میده عیسی مسیح. ولی جالبه که این وعده رو میشه امتحان کرد. You see, I drank of this water that Jesus offered over 50 years ago, June 1971. Now the question is, have I been thirsty again? و من از این آبی که عیسی مسیح صحبت میکنه 19 جون 1971 نوشیدم، بیشتر از 50 سال پیش میشه و سوال الان اینجاست که آیا بعد از اون 50 سال تشنه شدم یا نشدم؟ Well, you know, I've thirsted for a lot of things. I've thirsted to be smarter. I've thirsted to be smaller. I've thirsted to be more artistic. I've thirsted to be more productive. I've thirsted for all kinds of things. But that's not the kind of thing Jesus is talking about. تو این 50 سال من تشنگی‌های زیادی رو کشیدم. مثلا تشنگی کشیدم برای اینکه چرا باهوشتر نیستم. تشنگی کشیدم که کوچیک‌تر بشم. کشیدم که چرا هنرمند بیشتر نیستم. تشنگی کشیدم که چرا بازدهیم بیشتر نیست. ولی تشنگی که عیسی مسیح داره درش موردش صحبت میکنه در مورد این تشنگی‌ها نیست. I've never thirsted to discover how I could know God personally. I've never thirsted to know how my sins could be forgiven. I've never thirsted to know for certainty that I was going to go to heaven. I've never thirsted for meaning or purpose in my life. I've never thirsted for any of those things because I drank of this water that Jesus offered. من هیچ وقت ولی تشنه این نشدم که خداوند رو میتونم بشناسم یا نه. تشنه این نشدم که آیا واقعا میرم به جهنم یا میرم به بهشت. تشنه این نشدم که میتونم کلام رو بخونم یا نه. چون که کلام جلوم بود و از اون آب نوشیدم جواب سوالامو به من داد و زندگی من تبدیل شد به یک زندگی هدفمند. Jesus said, "The water that I give will become a spring of water inside you, flowing up to eternal life." و میگه که اون آبی که من به تو میدم وارد تو که میشه به تو حیات جاودانی میده. چشمه آبی میگرده تا حیات جاودانی بشه. So she says in verse 15, "Sir, give me this water." تو آیه 15 این خانم میگه که ای آقا آن آب را به من بده. So 8 verses with this very unpromising beginning. 8 verses.
and he's got her. حالا نگاه بکنید 8 آیه بیشتر طول نکشید. این به اصطلاح مکالمه بود که خیلی به قول معروف توش امیدی وجود نداشت، ولی تو 8 آیه عیسی مسیح رو سید کرد. She asks him for the water. و میگه بده از اون آب به من. Then he shocks her again and he says, go call your husband. وقتی که میگه از اون آب به من بده، شوکش میکنه دوباره عیسی مسیح. میگه برو بگو شوهرت بیاد اینجا. Wow. She thought she knew who he was. زنه فکر میکرد که عیسی مسیح رو شناخته. She thought she understood his motive. و این خانم فکر کردش که فهمیده انگیزه عیسی مسیح چیه. They're alone. اونا تنها با هم. He had completely charmed her. He had won her trust. She had asked him for what he was offering. Then what does he do? He says, first call your husband. Now, no man had ever said that to her before when they were alone, talking on intimate terms. فکر کرده بود این خانومه که دیگه اغوا کرده بود، همه چیز درست شده بود، رابطه الان انجام میشه و کاملا شوکه میشه، چون تا حالا هر موقع همچین اتفاق برای این خانم افتاده بوده مسئله به جای دیگه کشیده میشده، ولی اینجا عیسی مسیح بعد از اینکه میگه خیلی خوب از اون آب به من بده، میگه برو شوهرت صدا کن بیاد. Now she realizes, I've never met a man like this before. I have no idea what he's like. I have no idea what his motives are, what he's up to, why he's been talking to me like this. و بعد این خانم متوجه میشه که این مرد متفاوته و تا حالا تو زندگی مرد اینگونه ملاقات نکردم و خیلی سخته که بفهمم که چیکار داره میکنه. You remember when I talked to you about the bar scenes in America where boy meet girl episodes take place, and I said where singles go or where people pretend to be single? یادتون هست که در مورد رفتن بار مجردا بهتون در آمریکا صحبت کردم که آدمای مجرد میرن دیگران رو ملاقات کنن یا کسایی که وانمود میکنن مجردن میرن تو اونجا. She said, oh, I'm not married. I don't have a husband. She pretends to be a virgin. حالا یادتون باشه زنه الان کاری که میکنه چیه؟ میگه که من که شوهر ندارم، من اصلا باکرم. So he says in verse 17, well, I guess technically you don't have a husband because the man you're sleeping with every night you haven't bothered to marry, but in fact you've had 5 husbands, have you not? و جالب اینجاست که وقتی زنه میگه من که شوهر ندارم، عیسی مسیح میگه نیکو گفتی که شوهر نداری، زیرا که 5 شوهر داشتی و آن که الان داری شوهر تو نیست. منظورش این بود که تو الان با کسی دیگه رابطه داری، ولی هم حتی دیگه برات اصلا اهمیت نبود که حتی باش ازدواج بکنی. Now she utters the greatest understatement in the New Testament. Sir, I perceive that you're a prophet. و اینجا چیزی رو عیسی زنه میگه که در اینجا به اصطلاح خیلی پیش پا افتاده است در مورد عیسی مسیح فهمیدن. فهمیدم که شما نبی هستی. I guess he is, and much more than a prophet. چون وقتی میگه ای آقا میبینم که تو نبی هستی درست میگه، ولی عیسی مسیح خیلی بالاتر از نبی هستش. She realizes he knows all my secrets. He knows all my past. There's nothing I can hide from him. There's nothing that I've ever done that he doesn't know about. چیزی که متوجه میشه. Who is this man? این خانم چیزی که متوجه میشه میگه خیلی خوب این شخص تمام راز و امراض زندگی منو میدونه و چیزایی که انجام دادم هم داره بهم میگه. حالا سوال این که این مرد واقعا کی هست؟ Then she tries to involve him in religious controversy. She says, you know, our fathers worshipped on this mountain, but you say that Jerusalem is the place where people ought to worship. I need to fill in a little more of the history between the Jews and the Samaritans at this point. و بعدش زنه شروع میکنه به یه بحث الهیاتی موضوع رو کشوندن و میگه آقا میبینم که نبی هستی، پدران ما در این کو پرستش میکردن و شما میگویید که او در اورشلیم جایی است که در آن عبادت باید نمود. و اینجا باید یه مقدار بیشتر توضیح بدم در مورد موضوع سامری ها و یهودی ها. When the rabbis in Jerusalem
determined that the Samaritans were not true Jews, then they banned them from temple worship because they treated them like Gentiles. So the Samaritans did two things. Number one, they concentrated on the first 5 books of the Bible and ignored the rest of it because Jerusalem is not important in Genesis to Deuteronomy. The second thing they did is they built their own temple near this place where Jesus was talking to this woman. Go ahead. و کاری که کردن وقتی که این رهبران به اصطلاح مذهبی اورشلیم برگشت کردن گفتن سامری ها دیگه از ما نیستن و باید مثل امتها باشون دیگه برخورد بکنیم، این سامری ها رفتن 2 کار رو انجام دادن. یکی کاری کردن کتاب مقدسشون رو محدود کردن فقط به 5 کتاب اول از پیدایش تا تثنیه که تو تورات زیاد صحبتی در مورد اهمیت اورشلیم وجود نداره. دومین کاری که کردن این که در کشور خودشون آمدن معبدی ساختن چون دیگه اجازه نداشتن برن اورشلیم برای به اصطلاح عبادت اونجا عبادت کنن. And after they built their own temple, this offended the Jews, and about 100 years before this conversation, a raiding party came out of Israel led by men called John Hyrcanus, and they burned down the Samaritan temple. So they said, not only are you not going to worship in Jerusalem where we have our temple, we're not going to let you worship in your temple either. و جالب اینجا بود که زمانی که اینا آمدن معبد رو و بنا کردن برای خودشون سامری ها، شخصی 100 سال قبل از اینکه این مکالمه شکل بگیره به نام جان هرکینوس رفت از اورشلیم به معبد اونا حمله کرد و معبد اونا رو با خاک یکسان کرد و گفت نه تنها شما حق ندارید بیایید در اورشلیم و عبادت کنید، بلکه اگه جای خودتونم معبد برای خودتون بسازین ما میایم خرابش میکنیم. Now there are 2 or 3 things happening here. Number one, I think she probably did want to know the answer to this question. Where are we supposed to worship? But number 2, unbelievers love religious controversies. They love the fact that religious people fight with one another. Unbelievers love the fact that the Palestinian Muslims and Christians and the Israeli Jews hate each other. They love the fact that Protestants and Catholics kill each other in Belfast. They love the fact that Muslims and Christians killed each other in Beirut. They love that because they can't tell the difference between religions. They just know that religious people fight. I don't want to fight. I don't want to be religious. و اینجا این خانومه من فکر میکنم واقعا میخواد سوال بکنه که واقعا ما کجا باید عبادت بکنیم. ولی یک چیزی که به اصطلاح مشترک هست در غیر ایماندارا این است که غیر ایماندارا عاشق تفاوت نظر و اختلاف بین مذاهب هستن و ازش سوء استفاده میکنن. مثلا میگن که چرا فلسطین این شکلی است، چرا ارتباط بین یهودیا و مسلمونا و مسیحیا به این شکل است، یا اینکه چرا پروتستان ها و کاتولیک ها در بلفست همدیگر رو میکشن، یا اینکه چرا در بیروت مسیحی ها با مسلمان ها درگیر هستن و از این استفاده میکنن برای اینکه بگن ما مشکل داریم. ولی یک موضوعی که هست اینه که یک غیر ایماندار تشخیص یا تمیز نمیتونه بده بین مذهبی که حقیقی هست و مذهبی که اشکال داره، اشتباهست. You see, Jesus had introduced the subject of her personal life, her moral life, her sexual practices. She didn't want to talk about that. She wanted to talk about religious controversy. She didn't want to talk about her private life. So she tried to switch the subject. عیسی مسیح داره در مورد اخلاق و رفتار این زن باهاش صحبت میکنه. این زن خوشش نمیاد که در مورد خودش صحبت بکنه، بلکه موضوع رو میبره به سمت یک اختلاف مذهبی و یک بحث مذهبی تا موضوع از خودش در مرکز رو خودش کشونده بشه به یک چیز دیگه. Now, Jesus answered her question. He didn't dodge the question, but he let her know that that's not the important question. He said, actually in this controversy between the Samaritans and the Jews are right. You people are wrong. But that's not the point. You're asking questions about the externals of worship, the mountain or the temple. You need to think about the internal reality of worship. عیسی مسیح جواب این خانم رو میده، ولی این جواب موضوع اصلی نیست.
جوابی که عیسی مسیح میده اینه که تو این بحث یهودی‌ها درست دارن عمل میکنن، اما چیزی که برای تو مهم باید باشه اینه که به جایی که در فکرت باشه اون چیزایی که ظاهری هست در پرستش رو برگردی ببینی از درون چطوری تو واقعا میتونی درست خداوند رو پرستش میکنی. God is looking for those, Jesus says, who worship him in spirit and in truth, who worship him truly, that is, who are actually and sincerely worshiping him, and who will worship him according to the true pattern of worship which he has given us. That's what you need to be looking for, not the place of worship, but the sincerity and the reality of worship. و چیزی که داره میگه عیسی مسیح میگه که پرستندگان حقیقی پدر را به روح و راستی پرستش خواهند کرد و موضوعی که داره میگه عیسی مسیح این هستش که شما نباید به مسائل ظاهری پرستش نگاه بکنی، بلکه باید از درونت با روح خداوند رو واقعا پرستش بکنی. God is spirit. خداوند روح است. Worship him must worship him in spirit and in truth. He's told her who God is. He's told her what God is like. He's told her what true worship is like. All this in just a few minutes standing next to a well. و میگه خداوند روح است و هر که او را پرستش کند میباید به روح و راستی بپرستد. چقدر جالبه که تو این چند دقیقه عیسی مسیح چقدر درس داره بهش میده در مورد مسائل روحانی.